Npaj siab saib na, hnub no peb cov nyuj sib nraus nyob rau Paj Las tus no yog Txij Phaj Lauj nyob Hib Thauj tus. Tus pem no yog nyuj Hmoob Thoj nyob rau xab Xeeb Tshab pham ob ntawd na. Saib ho puas yuav nrau li cas na. Nrau xwb xwb lawm ob tug no na. Tsis nrau ces tsis hais. Tus tom no los yeej yog nyuj ej tas zog li lawm, ho tus sab tod los yeej yog nyuj ej tas zog li lawm. Tus tod lawv ces nrau kwv rau kub na, 10 nas this kwv rau kub na. Muab saib saib seb yog nrau li cas, yog nrau los mas zoo saib xwb na. Hnub no yog Yij Thoob nkawd ho ua plig thiab ces thiaj muab tus nyuj Xeeb Sab no cab tuaj nrau na. Ob tug no sib ntsib thawj zaug lawm no nrau xwb xwb lawm, qhov tsis nrau mas tsis hais lawm. Rau kiag qhov nej pom no lawm. Nyuj txawj tau nyuj txawj ces nrau no lawm. Tus nram hav no zoo nkaus muaj ntsis txais lawm. Yog li no xwb tau los? Yog li no xwb tsum yog li na.